An nodeems mer lescht Kéier hei de Swapper krut hunn, den Eemer, begréissen ech zréck bei eelefter Episode vu Splatoon 2. Ja, mir hunn nach e bëssen ze schaffen, wëll eis feelen nach och zwee Levels, also den 11 dee mer haut musse fannen an de Level 14 an de 15 misst normalerweis de Boss sinn. Also déi Schriftrolle kritt der elo am Nachhinein da geschéckt, hat der geschéckt krut, entschëllegt, dat war elo komplett brain AFK erëm gelëtzebuergescht. Sou, da kucke mer mol eng Kéier hei. Okay, dat heescht, wéi komm ech do riwwer? Voilà, vläit esou. Ja. Esou, komme mer riwwer. Alles kontrolléieren hei, well net, dat mer do eng Kéier... Voilà, déi do bräicht ech jo mol nach net fir den Ufank. Wou geet déi hin? Déi al einfach nëmme op. Cool. Also dat heescht do komme mer réit hin. Wa mer... Moment, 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 Moment. Do hunn ech eppes entdeckt. Voilà, fir emol do eriwwer ze kommen, war vläicht keng sou domm. Mee ech muss mol hei... Oh shit, dat do, dat ass sauer. Dat heescht, se verlaange lo vu mir wierklech, dat ech do éischtens nach genuch Tënt hunn an zweetens zile kann. Verlaangen se e bësse vill vun engem Let's Player, ne? Dann mol dat doten. Voilà, an dees mer stierwen. Good job. Ja, ja. Sou easy ass dat do net. Komm mer hei. Wéi kënnt een do eriwwer? Well do wäert och nach e Level wahrscheinlech sinn. Kann ech do sou eriwwer sprangen? Jep, kann ech. Dann ass mat bësse Gléck hei vläit Level 11. Voilà, Level 11. An ech kucken awer elo nach fir iech den ähm, Level 14 ze fannen. Dann hätte mer se alleguer opgedeckt. Hoppla, do war scho bal erëm schif gaangen. Wär awer wichteg, deen ze fannen. Also, mir kucken eis eng Kéier un. Übersicht. Ne, wat, wéi ass dat scho méi? Mir ginn... Voilà. Wou kann do nach am beschten e Level sinn, deen eis misst jo nach bal eppes an der Mëtt sinn, respektiv do ass nach eppes gewiescht, fir och fräizeschalten. Also mir ginn emol hei erëm eriwwer. A probéieren dat enk elo. Dat mer dat hikréien. Well do ass nach sou e Stral op der enger Säit, riets, ech weess net, ob der dat och gesitt hutt. Oh shit, dat war knapp. Dee géif ech nach kucken, wou deen hiféiert, well ech hu sou eng Ahnung, dat do vläit nach Level 14 potenziell kënnt sinn. Bon, da muss mer dat do elo probéieren. Kann dat einfach net higehaen. Hm, okay. Also, et gëtt interessant och fir Level 5, also Welt 5, fir dohinner ze kommen. Mee wann ech elo... Warte, wou ware mer hei? Moment. Yes, do war och nach esou eng Zeen. Da, jo, stëmmt, hate mer nach guer net gekuckt, wou deen hiféiert. Ah dach, dat hat mer d'lescht Kéier. Stëmmt. Heescht, do kënnt néierens méi eppes, wëll... Wou féiert déi dann nach do, wann ech gelift hin? Hm. Bon, soit. Also, et ass wierklech och nach de But, dat ech iech probéieren, haut alles ze weisen, wou et kéint sinn. Wann ech elo bei 5 Minutten nach ëmmer näischt soll fonnt hunn, respektiv bei 6 Minutten, da ginn ech, sprangen ech zeréck op en aner Level an da kucken ech mer dat offline un. So, hunn nach iergdi do eppes agefügt. Yes, okay, ech sinn driwwer komm. Voilà. Gi mer eis dat elo mol ukucken. Du Trollspill, dat heescht et ass just eng Diversioun fir zréck gewiescht. Okay. An do ware mer nach net. Dat heescht, do muss nach eppes sinn. Just wéi mer dohinner kommen. Hm. Wahrscheinlech hei eise Lift erëm huelen, ne? Deen ech elo nach sou just krut hunn op de leschte Stëppel. An dann vun do aus schécken, okay. An do ass dann de Level 14. Kann, kann man do wieder kommen. Okay. An dann hunn ech se iech all presentéiert. Mir sinn leider e bëssen iwwer 5 Minutte gaang. Esou. An dann hu mer se all fräigeschalt fir déi nächst Parts e bësse méi gemütlech unzegoen. Also mir gesinn elo, mir hunn 6 Levelen am ganze gehat. 10 hat mer jo lescht Kéier. Mir sprange elo och fir net vill Zäit ze verléiere bäi Level 11 an dat ass Jäger und Gejagte. Also geet et an d'Steinzeit haut zréck, nodeems mer d'Steinzeit schonn haten, well den Här net eens ginn ass fir déi Levels ze fannen. Mee bon. It's just a blind let's play. Keep calm and watch this here. Sou, Jäger und Sammler, wat kann dat da erëm nëmme sinn? Heldendoppler soll ech hei asetzen. Do soen ech och Merci, dat ech dat ka maachen, well dat ass eng Waff, déi geet mer vläit am beschten awer. Sou. Also mir hunn hei elo, gesitt der, iergendwéi am Krees ronderëm ze lafen wahrscheinlech hei. Oder mir hunn en Oktokater. What? Okay, dat ass interessant. Dat heescht, muss ech deem elo nolafen déi ganze Zäit. Dee wäert de Schlëssel hunn, ne? Dat ass zwar gutt gemaach. Also och erëm eppes Neies. Mir hunn en Oktokater. Sou, elo hei am Krees ronderëm lafen an dann huet de Schlëssel tatsächlech. Cool! En Oktokater! Hat mer just nach gefeelt, datt e Miau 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 gemaach hätt, wéi an der Katzen-Mario-Show, Mario Katzen-Show, entschëllegt. An do, dat war et da schonn fir déi do Passage. Ok. A lo, dat heescht, ah, lo mécht den Titel och Sënn vun deem Level. Ech sinn och den hellste rëm haut. Dat heescht, ech muss einfach deen joen bis zum geht nicht mehr. An eben hoffen, dat ech nach eng Kéier iergendwou en hikrut hunn. Mee Gejagte, dat mécht mer e bësse Suergen. Net, dat do nach eng Zeen kënnt, dat ech herno muss fir engem fortlafen. Dat ech eng Saach muss vläit hale kënnen. Huet se och kee Brëll op, mengen ech, well esou schwéier war dat elo net ze flüchten, mengen ech emol. Ganz frëndlech gesot, wieso ass hei sou spëtz? Dat sinn ëmmer sou Passagen, do huet Nintendo mech bal ëmmer erëm fir ze mengen, do kéint Schriftrolle sinn. An hei ass och néierens fir ech eng Kéier eroffalen ze loossen. Ech kucken nach eng Kéier hei. Ähm, jo. Also ech bleiwen dobäi, Dir huet et och elo e bësse mer gesot, wann ech se guer net giff fannen an et dauert, d'Part dauert eng hallef Stonn, dann cut et einfach eraus an dann hänks et eis nach zum Schluss drun fir déi Leit, déi et och interesséiert. Esou, hei da elo. Am Krees ronderëm lafen. Kann ech deen net... So, fir d'éischt mol vläit deen do maachen. Dat hues du nach Schéines. Du kéints jo eng Schriftrolle zum Beispill hunn oder sou. Dat heescht, ech kann hei och am Krees lafen. Kuckt. Dat ass wéi am Mario Kart, wéi am Babypark. Ähm, dat war zwar elo e bëssen, kann ee soen, enttäuschend, wou ech alt e bësse méi erwaart vun der Passage. Also et huet sou enthusiastesch, aluedend ausgesinn. Iergendwéi schonn. Gutt, mir maachen da elo hei virun. Wat ech mer vläit misst ofgewinnen fir Blind Let's Play, ëmmer just déi Schriftroll am Kapp ze hunn. Dat kënnt vläit och doduerch, dat ech eng Kéier extrem Speedrun Trip war fir 100 Prozent, well dat muss de och eréischt ugewinnen. Schriftrolle, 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 du muss déi Schriftrolle kréien. Sou, kommen ech do néierens méi hin? Hei kéint ech nach vläit hikommen. An en Ticket! Cool! Also och dee spawnt erëm randomly. An ech wäerte ganz verschidde Schriftrolle wäerten och do erëm nerveg sinn, sou dat ech forcéiert sinn se heiansdo iech réischt am Nachhinein eranzefügen. Sou, mir haten hei eppes fräigeschalt, do war et. Do ass eng Passage, déi gefält mer awer guer guer net. Déi einfach esou do alleng, alleng iergendwou ass fir, oh Gott, wann do awer och eng drop ass, dann huet Nintendo awer komplett de Kapp. Opgehat wéi se dat Spiller produzéiert hunn. Sorry fir den Ausdrock, mee et ass awer esou. Mir sinn also hei an enger Show, an engem Let's Play, an engem Part ukomm, Wou mer erëm de Leit mussen nolafen, fir dat se eis deen houere Schlëssel, voilà, net mol de Schlëssel ginn. Gutt, jo. Wann der um Gaming Café eng kleng Challenge wëllt hunn, just los, wat maan ech mat dem Schlëssel? Ah do, gutt. Gutt, gutt, gutt. Hei eng Kéier erëm iwwerall kucken, net datt mer do eppes vergiess hätten. An ech produzéieren alles elo am Viraus no. Ech hoffe jo mol, dat ech awer d'Schriftrollen iergendwéi mol fannen. Ech bleiwen dobäi, et bleift blind. Ah, do ass déi Passage elo gewiescht, wou mer eis virdrun all d'Box gemaach haten, ne? Ah, do gëtt jo bal erëm eng schlecht. Okay. Do war jo soss näischt, ausser do onnéideg am Krees sech dronkeg maachen. Also ech sinn och éierlech, dat huet ech eng Part 5 gemierkt, do huet den Eric och gefrot, ass eppes virgefall? Hei ass net vill Plaz, ja. Do ass wierklech net vill Plaz. Ob eppes virgefall wier, ech hat sou komesch Let's Played, mee dat ass, wann ech dat do esou kucken, dat hin an hier gedréins, do gëtt engem och bal schlecht. Ech sinn net e Fan dovunner. Et ass eng gutt Idee vläicht elo fir de Moment, mee et ass net menges, esou dat d'ganz Zäit hin an hier Wirrwarr. Also ech fierwe lo mol alles an, dat hien och hänke bleift e gewësse Moment. Well et gesäit awer e bësse komesch aus, dat do och eng eng Këscht ass fir... So, elo hu mer dech. So, du hues mer elo e Schlëssel bruecht. Mir ginn eis nach ukucken, wat dohannen ass. Well mir hunn nach ëmmer kee Fësch. Mir hunn awer elo mol en Ticket erëm krut. Kéint ee schonn diskutéieren, wat ass Blind, also 100 Prozent Blind Let's Play oder esou. Hei wahrscheinlech. An hie gëtt mer d'Schriftrolle. Ok. Nu mer déi mol eng Kéier erëm krut während mengem Blind Let's Play. Dat freet mech. Dee Fësch. Ech mengen, ech hat och beim Eric eng Kéier gekuckt. Deen huet och een ab und zu nëmme gemaach. Dat ass sou eng Zousazfeature. Et muss een nach kucken, wat der deen herno bréngt am Detail. Mä schwéier ze soen, wat ass Splatoon 2 100 Prozent ass a wat net. Fir esou eng Kéier dat Thema ugeschriwwen, ugeschwat ze hunn. So, ech spamme riit duerch, bis dass du den Dingens verléiers. Voilà. So geet dat hei. Mhm. Also hei, das ist ziemlich eng. Hallo, hei letzter Checkpoint. Ist schon, äh, mir wahrscheinlich den Fisch nirgends fand gehabt, oder vielleicht könnte nach, wer weiß. Oh, hei könnte das schon sein. Ja, okay. A wee soll da lo dee Schlëssel nëmmen hunn? Oh, Ratequiz hei bäi bäi Splatoon 2. Muss al, also wat gutt ass eben hei erëm, du mierks de wann s du d'Story duerchspills, dat hëlleft der am Sënn vun, am Sënn vun, do ass nach eng Këscht déi mech interesséiert. What, do sëtzen se alleguer do uewen. Do sëtzen se alleguerten do uewen, sidd der dann, hutt dir dann hei e Clan-Treffen oder wat? Okay, et war leider kee Fësch. Schued. Äh, den hu mer da verpasst. Ähm, hänken ech dann nodréiglech drun, wann ech en eng Kéier sollt fannen nach. Well jo awer iech si ëmmer och ugewise gëtt. So, ech kucke just eng Kéier ronderëm. Dat mer do awer vläit nach eppes kënne fannen. Dat hat mer jo och schon eng Kéier. Dap, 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 dap. Leider net. Also, ob en hei iwwerhaapt sollt drop. Was ass dat do? Ah, do ass de Fëschi. Gutt. Wéi komme mer do eran? Dat ass eng aner Geschicht. Also wahrscheinlech zwee Leit Schlëssel. Dir, dir gesitt, en huet eng Spezialwaff an ass einfach ze blöd. So, elo gëtt hei mol deen Trupp zerstéiert. Dir sidd, dir sidd komesch Leit. Dir sténkt. Also esou An deem Trupp hunn se sech verlaf. Wéi wann eng Kazfamill hei um Tour wär. A wësse wat, ech benotzen d'Doodle awer. An déi Ult bréngt jo guer näischt. Betrug. Dat heescht, do ass nach de Fësch. Zerstoung lo op deem aneren, oder huet dat dat do gesinn? Dat do och gesinn. Zerstinn do am Krees. So, wat hues du? Da si mir lo zwee Schlëssel, ne? Ja, okay. Well dann geet d'Logik op. Da kann ech eng Kéier hei eriwwer. Da kréien ech mäi Fichier an dann hätt mer wierklech e Part erëm emol hikrut, wou mer alles direkt fonnt hätten. De Level gefält mer, well déi Kazen hunn e coole Feature. An hei wäert da wahrscheinlech och de Schluss sinn. An ech kucke meng Opnam, et huet alles geklappt. Yay! Domat hu mer guer nees de Part erëm hikrut. Déi lescht Kéier war e bësse méi laang ginn, well mer och do leider Gottes d'Schriftroll eng Kéier net fonnt hunn. Mee bon. Hei hu mer se de fonnt, dat heescht ech ka se och virliesen an ech kann de Part och ofschléissen. Ja, de Coupon. An dann hei nach déi aner Schriftroll, déi zéngt kritt der nach nogaangen, wéi gesot, duerch méi héich Mächt virgeholl Reguléierungsännerungen huet e Réckruff an eng komplett Iwweraarbechtung all d'Spezialwaffelech Waffen erforderlecht erfuerdert. Entwéckler an Hiersteller sti virun enger schwéierer Aufgab. Also do mierkt een dann, d'Spezialwaffen, dat kann een och erzielen, déi goufen deelweis komplett op d'Kopp gehäit. Och den Tinferno ass erausgeholl ginn aus diverse Grënn. Déi sinn, et gouf jo och Reklamm gemaach, et ass alles nei. Pipapo, an dowéinst dann déi hei Schriftrolle, déi sech mat dem Thema befaasst. Dat war et da rëm fir dës Kéier. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Nees geet et da virun am zwielfte Part oder zwielfte Level. Mir hunn se all fräigeschalt. Mir gesinn eis dann dohannen, do wou déi Zwielfche steet. Allez, jo, esou lues ginn ech richteg gutt, Kollegeen. Ech kann och ophale mat dem Let's Play hei, mat dem Spill. Gëff hei net aggressiv. Tschö, bis nees Kéier. Maacht gutt. Ciao, ciao.